Bangsing chani, ang muya bangsing chani no se cha. Tei dormai bokong. Taklai ang nogo tin bela mai chagwi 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 mota wngna lam. Ei, changya bo changya. Takari hoka. Tama isuk thoka. Ama mandai chani. Kwatwi ruru dayo. Chani. Lile. Chani. Chani. Ani ba no muya tokha. Lekha muya. Muya bangsing chani. Ang muya bangsing chani no se cha. Mani to muya. Wamli. To muya sadi ba. Wana. Hello, khulumkha jotono, welcome back to my channel. Kam kwrwng de jotobo. Mama chatang lani thangmani. To aswk chatang kabangma tongkha, sadungo pharamwi larwngni hinwi. Chatang, chatang, irobo chatang, irobo chatang. To aro ta ta tongkha muya, bana, sosa, aro hasing. Tarpor amo khai imo ta ta bo? Imo? Imo khai dormai bokong. Tarpore yo khai phano kangkura. Sime kangkura hikle na ma? Kangkura dehi. Kangkura, thepong bwchwlwi, aro mukhai tampo, boro bathai, aro mukhai ta, aro mefrai bathai, hi? Imo dormai bokong. Hai. Tomaina didi kari mani tabuk nwng kare moi rok tata moi tung churu kari phunuk ano imo imo ta imo imo. Chatang. I tinta bo one, two, three. This is chatang. Chatang le nwng sai nini nwng tang tang khai chani mo chuchu nwng sai thang ro. He? Nwng tabuk tung tuni kai sadi pori khai ma chaya. Ang omono se chani mo chuja o bokong no. Ang omono chathai. Omono omono sosano gabi rogo rusun rogo athuk rogo se chanai. Nwng chanai ja? Ang changmago bangsung birat khaioi. Wow, ang bo chani muchukha. Tarpore chini nogo le ma chatang mang chatang wngkha. Be, ani ang tambo wngkha yang sabo iro thumani phaikoi rangoi. E a. Ta a iba? Bumung maya bini ani. Ang ibono paisa khaijak. Ang onek din dhore class thango kha, mai ma saya. To tabuk ani class bondo, Eid ni. O koithani ang tabuk lai eto nogo moi noglai nongkha, eto nogo moi. Taklai ang nogo tin bela mai chagwi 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 mota wngna lam. Ei, changya bo changya, changya. Okay, testing. One, two, three. Ei, nwng ani, ani. Ang karon khle bujikha, ang karon thik tongo. Kintu ang chano, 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 mota wngna lon. Ani musukha sungya ko bade. Miya phurungo tongkhana. He, asika mama bai phu miya bangsung tong. To ani sister no tini mai mai songrono bo tabuk le kisa bondo tongo course. Miya bangsung sungkha thongmani tama isuk thokka. Mai chadok hwnkhe tokhan sungjak. Wow, this is so good. घर में घुस गया आतंकवादी। आतंकवादी घुस गया है। Nwng siya de ang nwngno hamla khaini phaiyo. Nwng aro ano misrong bai hamla khainani naio. कौन हो? कौन हो तुम? हे, मेरे पास गाड़ी है, बाड़ी है, बंगलो है। तुम्हारे पास क्या है? मेरे पास माँ है। तुम कौन हो? He. Oh. Takari hoka. Nung lai bo, gobing si wngkha bwle gobing. Play, play khe balai. तुम्हारे पास क्या है? ओए, तुम्हारे पास क्या है? है? बिल्ली है। और क्या है? और क्या है? मोमबत्ती है। जलाई है। और, और, और? कुछ नहीं। तुमने असली बात बोला ही नहीं। तुम्हारे पास तुम्हारी बेटी है, ये तो तुमने बोला नहीं। Mombati tongo, lily tongo hino. Nahachuk kori tongo, ani bumung khokcha laliya bwle nwng. तुम्हारे पास कुछ नहीं है क्या? तुम ब्लॉगर है। नहीं, मैं सबसे पहले मैं तुम्हारी बेटी हूँ। ब्लॉगर से पहले मैं ब्लॉगर नहीं हूँ, मैं बेटी हूँ। बेटी है, मेरा बेटी है। Tabole beti hai po. Tasinai lily hai, mombati hai. Tabole burbo. Enga. Tasiba. Aku pala bega. है। तुम क्या करते हो वहाँ पे पीछे पीछे, पिछोने? मोमबत्ती जलाते हैं। और क्या करता है ये? तुम गाँव से आया है क्या? नहीं। तो शहर से है क्या? मैं तो आसमान से आया हुआ एलियन हूँ। तुम एलियन को जानती हो? नहीं। क्यों? ए, कोनो, कोनो क्या है? क्या होता है? क्या होता है? Tangnani bai akhai sulukdung nwng aro. Lily, तुम्हारे पास क्या है? ए, तुम्हारे पास क्या है? ए, तुमने मुझे तुम्हारे गाबर क्यों रखा है? मैं तुम्हारी चाकर हूँ। चाकर हूँ, पैसा दो। BF, मेरे पास BF नहीं है, मैं सिंगल हूँ अभी। Everyone, welcome back to my channel. Kaham kwrwng de, chwng hambai je channel o tabuk je chwng ani video nai tongthok. So ang tabuk je costume lajak, je sajaijak, so chwng ekta video shoot khaio. To porni rok wngkhaibo sano, wngya khaibo saglak, selection wngya khaibo. To tabuk chwng video shoot khaio, kisa ta emo moment wngkha tei kapnai. So ani sister bo bo jemon khusi temon sajai sajai kachang tini. Mama wngkha de, mama bai le chatang pharang moi paya kisa sadung tongkha tei kwlai rogo. Aro bo watwi kalai kha tongmolai. Aro bo saka o tisaka je chatang kwbangma chatang tongnai. To ani sister bo, ani sister achukjak bo bo khaidok. Life o nwng mungsa swk khai kai, khaiya rokno khai kai gam phile he omo. To nwng kwbangma experience phaio nini, bo bai khe kwbangma learning nwng khaijago. So amoni bagwi notun mungsa swk jinis, new mungsa swk jinis nungkhai. So omno ang interesting agroho tongthai swkainani, to experience lanani bagwi.